Peqqinnerulernissaq ajornanngilaq. Timivit qanoq atortarnera nerisartakkatillu eqqarsaatigisarukkit. Peqqinnartumik inuuguit nalinginnaasumik nakuussuseqarnerullutillu nukissaqarnerussaatit. Peqqinnarnerusumik inuuneqarnissamut aqqutissaqartuaannarpoq eqqarsarluartaruit. Ila Uumaak, suli pujortartarusuppit? Pujortartaruat, oruat, tassami aana massakkut takusinnaavat inuk pujortartanngitsoq puaa qanoq isikkoqarnersut. Akerliatigullu pujortartartoq puaa imannak isikkoqarput. Puaa! Ila tupinnaraluttuassusia kianngoruktupput puai. Illit puaatit, ilissi puaasi qernertuinnaanngornikut sussaanngilaasi silattorniaritsi. Uanga qanoq aamma uanga taamaattumik puaqanngilanga. Ataataatiga haa uttakulaariaruk. Pujortartartunnguup puai. Uanga nalunngippakka ila puakka qanoq isikkoqarnersut, nakorsaq nalunngilaa puaa qanoq isikkoqarnersut. Ila qaqquaannersaapput, sianiitsuunngilanga, soorlu uagut pujortartartugut ima neqisimaneqartuartugut, akit qaffasissut, tipinnerarpaatigut, ilaallu ilanngullugit, oqarusunnarporluunniit pujortassaaginnaruma. Kisianni ajugaanavianngillat. Ilumuunngillat makku. Taava tassa qernertormiut pujortaannaavissuaq. Taamaattoqanngilaq. Anaana, aamma allamik oqaasissaqarpunga pingaaruteqartorujorujussuarmik. Haa, tupa, sikaritseq nassaarinikuuara paniup kaasarfianinngaanniit. Isumaqarpunga anaanatut oqaluuttariaqalerit. Akisussaaffik, akisussaaffeqarputit. Ak. Ilumoorputit. Akisussaaffik. Pingaaruteqarpoq soorunami akisussaaffik. Pani! Aallartinnginnitsinni pujortariaqqaalaarniarit. Qanoq aamma uanga pujortarneq ajorpunga. Qaa pujortagussaqaatit? Pujortarneq ajorpunga. Soormi ningiup kaasarfinni nassaarisimagaa tupa? Pujortarniarnanga pujortartoorama. Ningiup aatsaannguaq takuteqqammerpaa iPadikkut. Inuit pujortartartut puaa qanoq amiilaarnartiginersoq qernertuinnaat, amiilaarnaq. Taamaattumik uagut pujortarnerput annikillisinnerusariaqarparput. Annikillisillugu. Tassami peqqinnannginnami. Lightinik nuukkutta peqqinnarnerussooq. Tassami sakkukinneruvoq. Anaana uanga pujortarneq ajorpunga. 1. majimi piarenaatsoorlunga pujortartoorama. Pani, peqqinnarneruvoq lighti. Soorlu anaana iliuuserisaa immaqa pitsaanerulaalaarsinnaasut. Asuki. Malinnaaniarisi misissueqatigiinnerussuugut kingorna. Uasaarpugut una. Lars Peter Danielsen pujortassaarniarnermut ilitsersuisartutut ukiorpassuarni misilittagaqarpoq. Ullumikkullu Larsi Susanne Borup ornippaa. Susanne marlunnik meeraqarpoq pujortassaarniarporlu. Larsiullu taassuminnga ikiussavaa. Susanne, tassa pujortarunnaarusupput maannakkut. Qanoq pujortartigisarpit? Tassa ullormut 28 stykker. Ja. Ajornanngippat. Ja. Ukiut kingulliit qulit 15-it. Tassa aas qaffariartoqarput. Ja. Ja. Kisianni tassa aalajangersimavutit maannakkut uninniarlutit tassa. Tassa. Ja. Tassa pujortartartut ila assigiinngitsunik ajoqutaasarami ila aamma peqqinnermut ajoqutaasorujussuulluni. Tassa aalajangiivipput maannakkut. Ja. Ja. Tassa toqqammavinik annerpaavoq meeqqakka. Ja. Meeqqamik isigitittarnerit taavalu aamma peqqinnanngissusaa. Ja. Aamma meeqqakka takusassaqartariaqarput kusanartumik. Ja. Tassa annermik apeqqutiginnittalermata. Tassa taanna. Pujortartarninni tunngatillugu. Ja. pujortartarunnarusukkaanni imaluunniit allanik ileqqupalaanik qaangerusukkaanni iluaqutaasinnaasoq imaappoq kukkuneq imaluunniit nakkartoorneq akuerisarlugu. Ajorsarnerunngimmat. Uppiffik taanna kisianni tullianimut eqqarsaatigineqarluaqqaartariaqassaaq qaangerniarneqarlunilu. Qummut ornikkusutamut inuunermullu nutaamut alloriarneri tamarmik nukissamik akeqarput. Nukissaq piumassuserlu suminngaanniilluunniit takkussinnaasarpoq. Meeqqatsinnut asanninneq, peqqiilliulernerup misiginerata ersinassusaa imaluunniit pujortartaraanni tarrarsuummi kiinnap takusap qarsoriartornera, imaluunniit timip eqqarsaatigut angummassinnaajunnaarnera, sorpassuusinnaappulluunniit. Piumassuseq ajunngitsuniit ajortuniillu takkuttarpoq. Tummeqqat allorneri ikalliartortillugit nukissaarukkiartornartarpoq. Kisianni takorluugaq perusutarlu eqqarsaatiniik iperarnaveersaaraanni qummut apuunnissaq pisinnaalersartarpoq. Pujortarunnaarnermut uninnissannut peqqutitit pingaartupilupilussuupput. Taakkua tassa meeqqavit isiginninnerat ila. Taavalu aamma ingerlaqqissaguit tassa takutitassaqarpunga. Aap. Ilagissavakkit. Ilumut. Susaat tassa aalajangersimavutit pujortarunnaarneq aajuna misiligutissaaq aana pujortarnassi kingulleq. Akki. Qujanaq. Pujortassavat taava arriitsunnguamik majugarumaarput, imaluunniit arpallutit majugarumaarputit. Ajunngilaq. Takussuarput qanoq anersaartortiginersoq tappikumut pivutit. Aappa. Uanga majuaannarpunga. Pujortarunnaassagaanni tassa pingaartupilussuuvoq piareersarluarnissaq. Tassanilu peqqutitit soorlu suut pujortarnermut ajoqutaasarnersut paasilluaqqaarlugit. Taavalu aamma ikiorneqarsinnaapput tassa peqqimut saaffiginnillutik tassani, tassanngaanniit ikiorneqarsinnaasut siunnersorneqarlutillu. Qasunaq? Malunnarpoq aat. Suu. Ja, tassa naggataamik pujortarput maannakkut. Tassa, ja, ilumut. Taava sapaatip akunnera qaangiuppat naapeqqikkumaarpugut. Taava misileqqissavarput taanna qanoq innersoq. Takussaagut. Ingerlalluarniarna. Qujanaq. Ja. Pujortartarneq ullutsinni assut nikangineqartorujunngornikuuvoq. Sualummik nunani siuarsimanerulaani. Sanilliutissagaanni qanga pujortartarneq akuerisaasorujuullunilu ulluinnarni ersarittorujuunikuuvoq. Massakkut takullatuaraangatsigut paasissutissiinerni imaluunniit ussassaarutini takuneqarsinnaasarpoq qanoq ajortumut sanilliunneqartartigisoq. Taamaalilluni pujortartarnerup imaluunniit sikaatsip isumaqartinneqarnera piffissap allanngorartittorujuunikuuaa. Qanga torraggineqartorujuunikuuvoq massakkut nikangineqartorujuulluni. Qaagit. Majuarniarit. Qanoq? Ajunnginnerujussuataarpoq. Ja. Malugisinnaava? Isikku aamma assut pitsaavoq. Tassa malugilersimavat. Ilumut. Iluarsiartuaarpoq. Assut. Iluatsilinguatsiarpara. Tassa ajornakusoolaarpa? Tassami. Paasissuarput. Ja. Siallerpallaaleqaaq arlaannik nuuinnarta. Ajunngilaq. Ila, ja, torrak. Ja, ja. Taanna siulleq ajunngeriarluni. Taanna aappassaa aamma ajunngeriarluni. Unnuukkaangalu. Unnukkut ataaseq peernajulerpara. Sinneri tamaavisa peereerparput. Ullaakkut pujortarniarpara. Tassa taanna aamma ualikkut pujortarniarpara. Kisiannimi tassa taanna unnukkut taanna ataaseq ila. Ja. Eqqarsaatigiviuk suna peqqutaanersoq? Tassa susassaarutiivittarama. Ha? Tassa eqqarsaatigimara. Ja, ja. Susassaarutiivittarnera pasivara. Tassa kingullerpaaq tassa taanna. Suna tamarmi nipaallereersoq piareerluta innariaannanngorlunga. Taannalu ataasinnguaq. Tassa. Aappa ornipallaannertassagaluarput. Tassa oqarfigivaanga. Ja. Innapallaannaassusaa. Innapallanniara tassa. Qaania, qaania. Taamaasiortassuugut taanna kingulleq. Kisiannimi tassa eqqarsaatigisagaanni ila aallartipput issatsiaannannguaq, ullaakkut pujortartartut ulloqeqqanut immaqa ullup ingerlanerani sikaatit tallimat arfinillit missaanni ila. Ilumut. Immaqaluunniit manna tikillugu sikaatinnguaq ataaseq. Ataasiinnavik tassa. Taamaasillutik iluaqutigisimavaat. Ingerlaqqissaguit tassa ajornanngitsorujussuusagaluarpoq ilinnut. Allornerit tamarmik ajugaanerupput. Apeqqutaaginnartarpoq qanoq inuup nammineq allornerit ilarusutsigineraat tullissaanut. Ilaannikkut ajorsartutut misigisarpugut takorloorsinnaajunnaaratsigu angusassatta ilumuussusaa. Sualummik kisimiitsilluta eqqarsaatigut qularinnguarnagit tigusoortaratsigit. Uffa eqqarsaatigut unammillerneqanngikkaangamik uumarusunnerup pianik ilaannikkut ilumoortussarsiortartut. Soorlu oqarlutik qaa naggataaq imaluunniit allanik susassaqanngilanga imaluunniit pikkunaalliorpunga. Iluaqutaasorujuusarpoq maluginiarsaralugu naalliunnerup sumut apuutsitsiartuaarnera. Ajugaanertut misigisat annikittutut misiginaraluarlutik naggataagut annertoorujussuanngortaramik. Allornerit suunngikkaluit katikkaangatsigit ornikkusutaq soorlu qanilliartuaartarami. Pizza bolognese! Yay! Erni suna imissaviuk? Kula! Ila taamaattoqanngilaq. Aana imissat, tak. Imerniaruk. Hej Erni, Ningi ilumoorpoq. Kulatorpallaaruit ilaa? Ateqarnertinnanngilaq. Pani ullumi oqaluukkakku. Isumaqatigiippugut pujortartarneq annikillisinniarlugu. Suna Pani pujortartartoq? Anaana ila pujortarneq ajorpunga. Piaarinaatsoorlunga festimi pujortartoorama. Aamma ilissi tupa unitsinniarsiuk peqqinnanngilaq. Aamma atisagut tipittaqaat. Aamma puasit qernertuinnaapput. Ningi Maasi filmeraliaq taanna takutikkamiuk. Panni pujortarusuttoq aamma ersisaalereerparsi Sunaana Kommune. Silattorniarit naammaleqaaq. Pizza. Isumaqatiginiarnera immaqa ileqqupalaat tamarmik katakkuminaattarput. Pissutigalugu aamma timitsinnut tarnitsinnullu ingerlaannaq nakorsaasinnaasutut ittaramik. Ileqqorpassuit qarasatsinni aqqusiornikuusaramik soorlu apuuffigeriaannanngortarlutik. Taamaalilluni aamma qarasatsinni sianiuteerarpassuit, sianiuteerarpassuarnik attaveeraliorneq aqqusiornerlu allaqqinnaamik peqqinnarnerusumillu apuuffissalimmik sananissaq ajornartorujussuusarluni. Aamma misiliigaluarneq malugisaratsigu allaat timitsinnut soorlu tarnitsinnullu iluatsitserujussuartumik. Soorlu pujortaguleraangatta, imaluunniit peqqiilluleraangatta timikkut malugalugu. Soorlu ukiukkut immaqa itisoorsuarmik aputilimmi ikattoriaq aqqutiginikuusaq, tummaatarinikuusarlu oqinnerujussuusartut misigisaripput aqqutigissallugu. Kisianni ornikkusutami nutaamik ornittaqarusukkaangatta maasaraaqqaarluta, kukkusajoqqaarlutalu, uppittajoqqaarlutalu, aatsaat taanna aqqutigisaq nutaaq oqiliartortartoq. Soorlu ikattoriaq aqqut taanna atorsimagaanni naggataagut ajornarunnaarumaartoq. Peqqinnartorlu ornikkusutaq soorlu pallinnissaa taamaalilluni ajornarunnaartarluni.